Lapor ayo lapor lapor ayo lapor lapor kapak kalebun bedhe labeng lapor ayo lapor ayo lapor kapak kalebun Pak kalebun duaan bedhe labeng lapor ayo lapor katun lapor ayo lapor por ayo lapor kapak kalebun entar kalabun kaula alapora kia samangken banyak orang yang beli sape iya Pak kalebun atama payah apa mak payah kan payah ngambek tamoy sare benteng Pak kalebun sakur ben Pak kalebun martono mulai malam malam Bu kalebun surga dunia kone ben Bu kalebun bun benang Nekok kalebun martono le nape pole nekok Pak kalebun sakur mon ani kok bu kalebun cedung sanunto polong banebule asareng kalebun Bu kalebun Suhartini nape pole ruak sanunto pon along molong sanunto pon along molong sandala beki idan dak Pak kalebun martono ben Pak kalebun sakur ngambek tamu yang sumuto nekok lek tamoipun aku lap kaleb kek benyakna apolonge margana abit kendela tak apolong tolen toron ijungan Pak kalebun martono rekare eman oreng jegun perak jajana ianto dikabuktena pat jelipat bil pelungka satu gelai umpa ombel ku melak ku metem sapa melak metem di gula mace di kaula Pak kalebun kada kali martono lah itu Pak Sumoto tandik pangkat kalebun saratos Sumoto pun pangkat Pak kalebun martono oh lah, tak masalah bila beda Pak kalebun beda Bu kalebun Bu kalebun atas sama ko saya melese larang ko maai se sorat tilang apa sorat tilang Arya paling tandi sim tar kasumenep sorat pindah baleng aduna ai se telur nah mak yang Pesena, kayak telur Pak, sabuk pesena, katas Pak. sabu kalebun sena ba ya atosan na ba nggak burung apa bangku yo ida jeri ya tekak lagi nabu kalebun ni kok cak papa ya bijukun berak ngampung jeri ya tuh kan Bu kalebun askina Pak kalebun sakur siaka uang bengki Pak kalebun deki pentapole dek bola samangken ke lu sajen Pak kalebun sakur
Mas kaya naik lu pun kok wih punta Jano. marah Lah. kira-kira engku Jadi ada lena aku lek lah. cak nasapa ya ada ya marah bermah Ikolen tanda. Wah, gelu apa sekapak? Lah, iya. Kok tamburuan benih sapan yo. Aku lu opak go. Lah. Ya pak. Cecer ngomak sih. Enggak bisa. Bun. Berapa kali? Kalebun pada kalebun sompengan saya keten pesena kolek. Lah, pesena kolek. Lah, sip. Pesena kolek. Yang kaya je ose norok-norokan awak nabi ya. Kapak. Sebuk kalebun jadung aise surat tilang, sebuk kalebun askina aise surat kedin dah. Latih nak kini kalau cu, lang kibon, iya, cari dok, nah. Sorry tuh, tapi Punta. minta saya ket. Pas tak nangke bunga family, tak alako. Cak gandeng dabu kalebun mik tamburuan, dah. Tak kira tamburuan arai lapangan. Ya mun temun ibu dia ndekik buru le kikir mun lapangan siapa kikir? Bu, nah tekak siapa lagi kau lo? Iya. Lo. Tos. Saya ada saya pandek nyaman. Ada saya pandek nyaman, Bun. Papa bila kecung nyaman pasti Saya saya lancong. kau le tro nyaman aku saya jomu tro lancong ah. Minta saya nyaman saya pandek duit mah. Angling sapolo kalatasa mun bebe na temangan. Mun ani kele Pak kalebun martono ben pukalebun suartini nape boleh Pak kalebun sakor pukalebun askine ben bula akal jungan Yus Pak Jarek Ori Aneko Sunan Abu Jarek Hori Vina oh aku rindu padamu Dela aku nampak kalebun separ rakyat agar Pak Rakso Pak kalebun narematamu Niko Juhari le nyonya sasa bila Juhari nyonya sasa pada alongku sakalanku pangistona Pak kalebun maratono sajukan pukalebun sukartini sakalangkong pangistona Niko Sunan Abu apolopon Pak Jarek Horinawir tapi boleh Niko medan sana pilih putra baru jadi Niko sahwan sahni putra baru jadi nape boleh Niko juga bedetretan sahawi asmawi ida Semolja Pak kalebun Partomo Martono bani Partomo jadi amak lopot pada tulisan nalin Mon Partomo apelnya bukan Timur Semolja Pak kalebun Martono nape boleh buka lebun suara tini rakyat aniko pono pada ngirem niko pada Juhari Pak
kalebun sakor cuken bukalebun askina askina Nikok totok le juken pada along Nikok endar apolong nikok benhanan kalau karya nikok Sunan Abu tantona tita calon karja tahun datang Haji Yoyo juken Haji Muna Haji Yoyo Haji Muna anikok pon polong ben bula nape boleh ruak pada sanabi pak carek orini kok pono pada ongko anikok bederi paing narema kamuy pada elabong niko orman pada irem arwah pada anikok ripai Haji Yoyo Haja Muna bila Haja Muna anikok apolong ben Mon anikok amada asarila Nikok anan pada apolong Nape pole nikok amada erman yuk saya diberek kadi temur kadi Nikok berek sanuan polong man mula Kak Nawi anikok Bu Carek Nur Hasana Haji Yoyo Haja Muna majerena tanda duaan majerena ida kendel duaan Mon anikok menuju hari Anikok menyonya saksa anikok putrana sahwat nikok lilis le numpangi tengkang Mon arwah mendapat raksa pada etengah Anikok padanya bakal pun partono anikok ayah bundana intan bos kantoran ko Tapi boleh niko putrina Anikok pan pada ongke Bucarek Nur Asana Mbak Carek Hori Anikok pada ongke Bu Carek Nur Hasana ayana sumoto nikok le om juga uus nikok apolong kapi ayana intan mamana intan bos kantoran Mon anikok kebamula Majarana ongko satanda ada dua Anikok bolong ben bulan Dikok juheri pada apolong mon aniko eko cak sesepo Pak Sumoto polong ben pula Haja Muna majari kendel ada dua Ruwa ayana sapacukan majari kendel ada dua Aniko lilis cukan pono pada ngirem Wah Haja Muna majarana tanda Tantona niko cukan
Andi Ebuan Sutresko Lutfi Rere Pos Mebel Hosen Muna majarna ukosa kendel Asmoni bodo di Mariago Bila sutres osen tak andi pesekeni Niko pesena Lutfi amain raja Kare esto tika kasetong reng bini Mada panisar Pak Eman ongkuan Mun aniko mamana deva Aja muna majarna kendel dua Haji yoyo tak kati kenen iis Neko ku carek nur asana Bun pak carek ori Roa kaanan ayana sapa bolong ben bula kak toto Roa Lutfi osen sorojo toron sudi bodo dimah Mon ani kok Pak Kalebun sakit Pak Kalebun ngertono arwah pada Apollo Gila saja ani kok dungan juhari Aja muna arwah pada tak toron Ruang sasa marengi rem Aniko juari bolong bana bulan Niko pisana sanunta bolong ben bulan Elok kolok sudi ongka ongku Akare esto anan eka andi Neko riri grup Kare toko kare esto bana bulan ongkuan Nyori labun ongku sasa Nangale orang ratin Bun aniko Bagus. Nyonya Aniko Lutfi Rasa terima kasih Matur Sewu Sakalangko Niko Apolong Lutfi laben Bune Ayana sofa Ruak juhari sasa Niko pada bedeng Yuk amin Nangale edoren orang kikuk-kikuk Sapa kikuk-kikuk Cok cacaan ACC deki abala Kan apolong abula aras satu dus Pas beremah orang bini montak ka andi Len. Kalen Ngok nemu orang kikuk-kikuk Yuk lanjut Wah, mbak, nih warja lebar war. Bisa nomor 5 benom lah Ya war, sip jajan ya war. Nanti rak-rak deduk juga ngetraki selamat datang cekal saumur tak mari lebur kinanti sandung panglipo Putra Malaysia sana biwa senang tegang what kocak setak raja kulile Yus Toron Paris pada bodoh Ripawi Dela kabat tumur lao Ruak Rustine Putra
pada Apollo asai pada bodema Nawir mabelia teka Sunan Abu arwah bersunan Abu Rasid mabelia teka sampai poleruan bodong paris kong langkong ruat semul pak carek orile Ida Gendel Iolog Putra Malaysia Yo ayo Bada wah nantang dari bapa mas buka ke atas panggung karek eman eka gila ale yang cibul tak kira puro Mika takdek Sana bini kok katuana Putra baru jadi Rawak beda juga minat gitu Rasiti Suti Sahrawa Apa sa aspal Sahrawan Sing tak koros geluk ratin riako masuk kabel biro bagi ka anu jari ka Sahrawan boleh wetanan tadi sekali pompong yustoron ko Tulid putra baru jadi arwah jago jalan ayana sari bagus ani kok mak senang tengah wetanan permintaan iya sepepet tak laben Sahrawan marena raja tanggal telolek korlek bunga family hiburan oh iya daya family ruak der no pimpinan muda wetanan deko akan tong datale pakabongo elerek pantun elerek tambah mode elerek pantun elerek keanjari mawi bagas elerek tambah mode kalian Sanggerak gak limawi mak lodot bayi Sariati kasetong eba ambek lopot bayi gaji penuh eba ambek manula mak lopot bayi Saria mak di kasetong jarek ori eba lopot bayi lah langsung keragak dito permintaan dari putra baru jadi Pangkor Palaran bersama Bunga Family kong langgong juga menak jinggo
putra baru jadi mirak jinggo jago jalan akan tempat ataleh carek hori jadi ya mun aniko putra baru jadi senapi mak apolong ben pak carek ori mak nawir mabun kok limawi polong bendula nape pole akan kau tak atale kejipno ade kok akan tak atale ria gending mun ria Kang Mas terus direng segenta lagi panikaan raji epon junan telem Kang Mas abita tak apolong sarang panjenengan sayang eka gerong panjenengan sarang ten kaula Kang Mas apolong putra Malaysia apolong jok ngocak lagi kaula binina kaun cengen abita kendala tak long polong laki kaula Tina siang malam eka posang engak kaparom roma rom lago engak kaparom roma aduh tak rok norok abu lemon iamok tak rok norok amon tanda iyo ber tak minta APC ebuan minta APC rajonan mun anika kepada asen akan jahat tanggal 2 bulan 10 tak kira bodereng tampuruan Anton Ianto saban kendel cencina asari lepas taman kanungguan putri famili karenisar kejipno pak sana bika polongan wak cidani pada apolong kanca kona aniko kanjeng buha kareman mama nyitong karenisar apolong antong mun anika putra baru jadi pak carek ori polong bulan putra baru jadi ruak meseri pak kalebun aniko pak kalebun pun penang polong berbulan dekok mister mare akar aja mare datang bunga famili rumah Paris pada bedele aniko putra baru jadi amaina kalau bangsa kete
akaraja ke-15 bulan 10 Wak sarawan akarjo jago jalan tangkel telo lekor arwah dungan saeset kareman ocak tapeng Herman Putra Baru Jati Sararusdi cak malece mun ani kok Sunan Abula waknawir pada ongke Kak Mista amain arwah kacaya purnama aniko benerusti nape pun ini kok nawir mare akaraja mare datang bunga famili Carek orile asari ini kok pada ongke Roak Ci Iksan abri korpian yanto sakalangkung pangistona mun ani kok Kak Limawi rasidi pada ongke Putra baru jadi kentong taat ale geti setong kareman sudi madya kapolo Pak Rakso anan lupi endel kapolo mun ani kok menasakwan tantona nyonya sak ni tangkel 19 bulan 10 ruak sesen nyonya Rakni tangkel 2 bulan 10 sederi lapatama aniko entaraka kanjeng buha mun ani kok pada salamet nyonya tanggal balu bulan 10 Bila lutfi arwah kanjeng buha ruak sumuto anan pada apono mun ani kok pada basuki laban Herman ayana sofa polong menebula asari Putra Malaysia sakalangkung edi mun arwah Sunan Abule akaraja tahun dateng Pangeran Gondrong pada ongke tapi pun ini kok Pangeran Desa Anan ani kok pada Kak Mista mon aniko pada tresno Putra Malaysia aniko teti saktena sudi
sahni si akar je tanggal 19 bulan 10 pada tengah Putri Family. Wih capok putra Malaysia tak ungga-ungga lagi. Sabu kecil Bunter-bunter ngocak beci kakak mana salaki nisan sabu kecil tole bungkanan benih kendela beci Yuk nomor petok jo. Sabu kecil le akalar karango akalar karan cakna banyak reng beci eka songku tika apa caran go 1-0 1-0 Ambu Tris, area sare benteng ki Tris. Malah jule mai buan ko saya kolap kalip cara jeri ya berem mau nongku. burung mama tak ada gini rasa kali jadi. Iya gending ngatan lang parena panas le panas are. Serigala tak gempang kau jangan maca dua aperian katolin-tolin talang ayana dandama seneng tongan senga cangkir pangeran gondrong mik laju nolai Mamat Isa Nuro ya mana arwah mana asmuni tangkele mak bulan sapolo orang-orang mule akan aja anak kena pita kok Jerman ma belia tengkang sesiang bunga family semalam rukun family nape pone ayana Firdausi tanggal 16 bulan Sapolo senga ayana repi nang tek cara keniko go aniko le ayana nanda basuki juga Jerman ngapa tamu ya asrawi tamu ya asrawi se asmone go tanggo nase kembago nang ke bunga family edi pangeran gondrong luak ngambek tamoy pangeran desa ngambek tamoy pangapora kaula longkulares pangapora serigala muda sasarengan Mon Basuki Kayus tak kira cinta pacaran dari India Dewi Ular kang langkang anika
mule rang-rang tedung di lauk roa along palang kalaban bula rang-rang mune wak sadari nombor wak jarban akar jaatang kelebak bulan sapolo serigala jalak karja atas nama Neko Asmoni Roak basuki roak tolak pada beda roak nikmat mare karja tanggal 6 are yang to bulan 6 are yo ayo roak putra saudara pun yang kau gede Kal saumo serigala muda ya torana kalam tuana jaya purnama kalam tuana Lopez Tontor Bagus Tontor Proyok Ayana Revi Kabut Awi asrawi tanda je Mata gelok mulak jalan kerja kau Onlonan rang-rang mulai Entara ka agrok Cahaya purnama pada nak kecunga sirina rukun pami libile yonjen jana jeri aku Entara ka atas panggung ngantok sing eding ngakile Ka atas panggung Idakan Mon arwah le Serigala muda seberbahaya Ayana nanda Ayana yeni roak katuana Mon aneka Tentara badan hijau Sedari angin topan Aneka pada Apollo Pada Apollo Nape boleh Ruak rang-rang mulai Sedari nopo tak ketinggalan atas feminisme aneka bulan sabala kerjana serigala ruak angin topan jalan ile ruak se pun pada oke alung polong majak sanongan tak terona seapa saako seapa saat yo ayo angin topan yo ayo ruak setan nyiksa Nabi boleh rang-rang boleh Basuki Luak firman seakar je yang kau gede Mon ani kok rang-rang mule terus nape pole serigala muda Kalau seumur lele Rina Bengkolo Sapi utang setak nyeksa cukun pada oker wak tolak roh angin tepat tadi setong sakalang kong pangistona Mon arwah pangeran desa Adi topan pada oke arwah pangeran gondrong
family. Wak Pak Diono mabali teng kahawak suri Pak Diono mari akar jadi Pak mari akar Pangeran pada along bolong ruak sutes pada ongko ayana nanda Yo ayo. Ruak wis ben akar jadi. Asmuni laju tak mata berbenduh beremago. Terjukan atas nama Asrawi sedari rang-rang mulai Tangkelemak bulan sapolo. tantona tangkelemak bulan sapolo Mada tengah tanda sero om. mada tengah cakna tanda sero om yanto Mon kulaku. mun ben aban tantona celo Oh. segenda Rawak beda asmoni ben asrawi akar je itu dende yang kau gede boleh wak bedai sanjukan calon kerja Ruak Asrawi andi ini tertaka aja rang-rang mulai ngatore longku tangkelemak bulan sapolo. tak katinggalan wajukan pada Edi Kak Rina Manggolo Ya ayo bunga family. senang bunga tada pada Usur mat ting bahar abolong putra ababil sahur-sahur lomba. Selamat datang Busara putra ababil lomkula. Yuk putra ababil buser lo gulare. bila Asrawi calon karaja Rang-rang mulai. bulan sapolo tangkal lama rang-rang mulai Andi niat Asrawi tertaka asmuni mispan lepala terpada esto. bila serigala muda tangkal pantalekor seangin topan wak tangkal sangat ekor bunga family Tangkalan sangat lekor andi na angin topan ruak cendang kalongguan pada tengah bunga family. Serarang mulai tak kira kening palek basuki pakunan jak naya kana TV Ya ayo serigala muda saya berbahaya. bila saya berbahaya arwah pada bunga family Bunga family. tanggal petolekor bila saya angin topan wak tanggal sangat ekor pak jarek hori Atur segala kong serigala muda.